Puluhan peserta didik SD Negeri Tanjung Pagar 4 Banjarmasin antusias memainkan permainan tradisional, mulai dari balogo, ketapel, gasing, wan enggrang di Kampung Bermain Ceria di Jalan Kelayan Besar 1, Kelurahan Tanjung Pagar, Banjarmasin Selatan, supaya permainan tradisional kada termakan oleh pesatnya kemajuan zaman. Puluhan peserta didik SD Negeri Tanjung Pagar 4 Banjarmasin antusias memainkan permainan tradisional mulai dari balogo, ketapel, gasing, wan enggrang di Kampung Bermain Ceria di Jalan Kelayan Besar 1, Kelurahan Tanjung Pagar, Banjarmasin Selatan, kamarian Minggu 3 Desember 2023. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, hadirnya kampung bermain ini harus dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh warga supaya permainan tradisional kada termakan oleh pesatnya kemajuan zaman. Masyarakat saling bersilaturahmi, saling berinteraksi. Kalau selama ini mungkin acuh tak acuh masing-masing, tetapi di warga masyarakat kita, di komplek, di kampung, di RT, di RW, ataupun juga di kampung-kampung yang ada, dengan hadirnya olahraga tradisional itu bisa menjadi sarana saling merekatkan kembali, ya, sosial kita, hubungan sosial kita, sehingga kemudian, apalagi menjelang tahun politik ini. Nah, jadi kalau di sini tidak mudah terpecah belah perbedaan partai politik, tapi tetap rukun, saling bekerja sama, saling berolahraga. Nah, itu yang kita harapkan. Tahun politik silahkan jalan, silahkan nanti berlalu, tapi masyarakat tidak terpecah belah. Ketua RT 03 Kelayan Besar 1 Banjarmasin Selatan, Sugian Nur, mengucapkan terima kasih telah diresmikannya kampung bermain di kawasan padat penduduk ini, serta adanya pemberian bantuan alat permainan tradisional nang bisa digunakan bagi warga serta kekanakan di kampung tersebut, sehingga bisa bermanfaat dengan baik. Menurut Sugian Nur, saban minggu berbagai permainan akan dimainkan dengan menggunakan fasilitas umum di halaman sekolah, lantaran selawas ini kadada memiliki wadah gasan bermain permainan tradisional. Pak, ini kayak apa dengan diresmikannya kampung bermain, Pak, di kampung pian nih, pian selaku ketua RT? Anak-anak ini nah, termasuk bagus ya sama mengurangi main HP, kan bagus. Ini kan jua melibatkan peserta didik di SDN Tanjung Pagar 4, Pak lah, lawan masyarakat nih. Ya, masyarakat. Inggih. Anak-anak SD. Ya, ke depannya setelah diresmikan kampung bermain nih, apakah akan terus diaktifkan ke depan nih, Pak? Mungkin per minggu kah? Inggih. Ada pelatihnya atau kalau pelatih ada kemari mau. Oh, gitu lah. Terusan. Bantuan apa aja tadi, Pak, yang diserahkan, Pak? Tadi tuh dari ada gasing, ada logo, ada enggrang apa tuh? Piak, iya. Piak ya. Iya. Ada sound system. Ada salah satu.